Ira talifusögu ni'omasi'ö Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangeranua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Ama khöma si so ba zorugo, ba zi ma'ökhö andre möiga mangandrö mangalulu tanö fönau. Omasi na ndra'aga, ena'ö tefahowu'ö wa'aurima moroi ba daroma li Lowalangi nifa'ema genonimö andre. Ma'andrö göi khöu So'aya, fahowu'ö mbanua-Nia Keriso samondrongo ya'ia, ena'ö tetanö ia ba dödöra, ena'ö mowa'a ba tedoudou ia si tobali famati saro ba wa'aurira. Tolo ba fahowu'ö ndra'aga ba wama'ema taroma limö andre. Ba döi Yesu Keriso mangandröga. Yaduhu. Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angeranuada ma'ökhö, tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat Kekal. Ba tuho nibotokhi khöda ya'ia da'ö famokai dödö. Börö da'ö, da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si bohou, ba zura Heberai'o faza 4, ngawua si 1 irugi zi 13. Ba sia'a ni'angeranusida, tabaso ia ba ngawua si 7b, me imane, "Na ma'ökhö andre mirongo li Lowalangi, böi mi'abe'e'ö dödömi." Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. Ngawalö zalua ba wa'auri andre, tola i'olohesi niha ba wa'ata'u sabölöbölö andrö. Ba itaria tobali teduhö dödö niha ibe'e. Irege so wa'ata'u sabölöbölö, sangiagö gera'era niha. Andrö dania wa'oroma khöda niha andrö wa no si teduhö dödönia. Heŵa'ae so wa'edöna ena'ö aheta ira ba gabula dödö si manö, ba hiza me lö fa'ateboka dödö, ba no te'u'u ira ba wa'afökhö dödö, andrö wa lö tohare wa'ohauhau dödö ba khöra andrö. Sanura Heberai'o andre ifa'ema khöda lala wa'auri ndraono Gizera'eli meföna, ba wamasugi ba dödö mbanua-Nia Keriso soroi ba soi niha Yehuda me luo da'ö. Ba wondrönisi banua Niha Keriso ena'ö böi so khöra dödö kara sabe'e andrö. Böi laduhö dödöra wanema'ö famaha'ö nifa'ema khöra. Töra-töra daroma li Lowalangi nituriaigö andrö. Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. Hulö ndraono Gizera'eli meföna, si manö göi mbanua Niha Keriso soi Yehuda me luo da'ö. Oya ngawalö wanandraigö si falukha khöra, andrö wa mondrönisi ira, ena'ö ha sambali wa fa'abölö Lowalangi da'ö dumaduma khöra, fa böi tendrönisi ira ba zamatörö si lö sökhi andrö. Mendrua manö, na ohitö dödöra fa lö tebulö ira ba wa'ahono dödö ba wa'aniha andrö, awö wa laröi Lowalangi ba lagohi gomasi'ö dödöra andrö. Famokai dödö ba wanema'ö taroma li Lowalangi andrö, da'ö mböröta wanga'azökhi wa'auri niha si manö. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. Tebai ta'olifu göi wa niha gulidanö andre boto tanö sambö fa'abölö. Alio sibai ira'u fa'ata'u sabölöbölö andrö ba i'olohesi niha ba wa'ateduhö dödö. Ba hiza sa, edöna ita ena'ö tefabali ira ba ngawalö wa'ata'u sabölöbölö sangiagö gera'era niha. Ba ena'ö tebulö ira ba wa'ateduhö dödö andrö. Börö da'ö moguna wamokai tödö. Ba famondrondrongo andrö, da'ö zi tobali mböröta wamadöhö fa'ata'u sabölöbölö andrö, ena'ö lö te'olowesi ba wa'ateduhö dödö andrö. Si manö daroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, ba ena'ö tobali ita niha solo'ö taroma li Lowalangi sanema'ö ba tabokai dödöda ena'ö mohalöŵö Geheha ba wa'aurida. Tafuli talau mangandrö. He Ama Lowalangima, saohagölö daroma li Lowalangi si no mafa'ema ba si no mafondrondrongo. Tanögö ia ba dödöma So'aya, ena'ö tobali fanuturu lala ia khöma, ba ena'ö tobali fangabölöma ba wamalua ngawalö oroisamö ba wa'aurima. Fahowu'ö ndra'aga ba wa'ahakhö dödöu andrö, yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalöhalöŵöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi. Saohagölö, ya'ahowu.